Hugot nga ginpanginwala sang Malacañang ang mga huring-huring nga may colon cancer si President Ferdinand Marcos Jr. matapos ang iya sakit nga diverticulitis. Ini ang kasunod sang payag ni aday presidential spokesperson Harry Roque nga nagagamit si Marcos sang colostomy kag bangod sa colon-related surgery. Gintawag naman sang palasyo nga peke ang laragway nga ginpakigbahay ni Roque sa iya social media. Ginhigyo na i-Communications Undersecretary Claire Castro ang publiko nga hindi magpatiyo kung magpalapnag sang fake news bangod posible ini makaguba sa presidente kag sa ekonomiya sang Pilipinas. Ginpangiwala man sang Malacañang ang pahayag ni Vice Presidente Sara Duterte nga ginatarget sang administrasyon ang mga senador nga nagasugilanon kag nagabulig sa iya. Suno kay Castro, hindi ini ang unang kahigayunan nga nagpalapta si Duterte sang salang impormasyon parte sa gobyerno. Mga chismis, walang katotohanan na nakakapanira sa gobyerno, nakakapanira sa Pangulo, na nakakaapekto sa ekonomiya. Kung manggagaling lamang po din kay Harry Roque na isang masasabi na natin isang fake news peddler, nakita naman po natin ang video, yung kabuuan kung saan itinaas pa po mismo ng Pangulo ang kanyang mga kamay habang siya ay kumakaway sa ating mga kababayan at kitang-kita po na ang sinasabing larawan o ipinakitang larawan ni Harry Roque ay pawang kasinungalingan lamang. Huwag na po tayo maniwala at nakikiusap po tayo. Huwag na po natin dalhin sa anumang usapan ang mga fake news peddlers katulad nito.